Ta. Constituency Committee along amei phu chunbang pen kechenglok songjapo songjapi lapen dak Lumbajong constituency arlo nangchetongdun kadokave aphan neli aphansi kardom pajir-iklo, kardom. Kardom. Lapen anparta me aru logote amar Chakma bhai didi সকলো আছে, আপোনালোককো মই নমস্কাৰ জনাইছো। Patrutru. Patrutru. ঠিক আছে না? Patrutru. Patrutru. Lasi non atum, ilitum Karbi Anglong along neli lam kethan pon kechengsi abangke lahelo, nangbar non jirjar ajakong pu abangke ilitum APHLC along entry Timung ke hai kelun abang jume chet lang. Bi, hala kaprek arjulonglo ke di, kita labang jume chet lang. Lahelo. Pen Karbi Anglong arlo non akesung alam abangke lahelo. Farm do dak, farm do. Farm pensi pachedan krai non keklem abangke. Aphan nangketok abang lapu ho. Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen kechenglok Assam a government, BJP a government do-an abangke Karbi Anglong a Chief Executive Member CEM akehai Tuliram Ronghang aphan, lapen Team Karbi Anglong aphan, lapen BJP do-an aphan ke farm pen tot loklok, pachedan loklo. Anparke alanglitum abangke ilitum aphansi farm nangketot tu. Lapusonsi nangkeklem. Konatlo keklem abangke, chu kedamtang. Chu kedamtang Karbi Youth Festival kedobom ahut. Hala kedobom ahut, ilitum ketheklong abangke pilo, Doctor Himanta Biswa Sarma kevangji pu amen pen. Dak Diphu ahithi pen alangli amohor ketar, ketar, ketar pen chenglok hala donri an di. Hala festival Taralangso kedamji adonri lo ke di, tovar kung. Dak an, dak an juchelang, ako tarpon thunang. Bidya Sing Engleng aphan ta Rupsing Teron pu tokpon lang. Di, theklonglo ke di. Tokpon detsi, tarpon, tarpon lo, ha Taralangso lerok, ha Nothengpi lerok, tarphitlo. Lake jutang amei ma, mate BJP amei lo te lake. Setame ilitum dak nangkachari atum ke ase angtong ave thangta ningje haihe. Athema farm kachedan tang ke di. Lapen Youth Festival jutdet aphi, jutdet aphi pherangke atum arjulo. Si Chief Minister arjulo la Autonomous State aphuthak, Article 244A aphuthak nangli kopilo kipuji pu arjulo. Alangli kipu abangke dak ke super state lo ke. Autonomous State ke nang ta bilo, super state ta. Super state pu ke don marli atum, dak India angkang ke Karbi Anglong ason ke jok ta pudundelo. Lapu-an lo ke di, Karbi Anglong arlo ke lo kacharli avarsai ta mepiklo. Lang kejun avarsai ta mepiklo. Tovar ta mepiklo. Ha Borpung Tarapung GP, Taraji pen kechenglok, ha Amri Chinthong atok anon ta tovar me lang ke mepiklo pu aphansi pudamlo ke super state pu ke. Lake lampar kali ma? Lampar lo ke di. Lampar lo. Ha ladak nanglitum Langkaijan damlo pulo tangte pini amat le dam tame thengam longji, lang akilir si kejun don marli atum de. Ilitum Hemprek tangho akaprek pini ne boreng avarsai longle phelang kake helo piklang lake. Lang akeme ta avelang. Lang-etso pu aroi men. Lang-etso aroi si kejut. Lang akilir lake. Lang mo lake non ningkreng apor. Mo arve nangklo pu tangte la-an sute chihut thulang. Arnisi nelitum Langkaijan a festival kedun ahut, inut pai phurun lo alangli lang keroi pon, bong-et pensi kepar pu pon. Amatsi arjudunlo, labangso lang ke pi aphanlo ni pu arjulo, kejun aphanlo pusi pu. Ning duk de ma ilitum. Lampar si keningje, anta hala pu ke, CEM abang ke, he, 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 pu ingnek dunbom lang ke di. Di. Theklonglo ke di. La super state pu lampar kipu ahut ke alanglitum ke aning chinangpo ke di. Ta aning chithe. Pi apotlo, farm tot-etlo don atum. Farm tot-etlo de. La isi lo, farm ketot pu angthek la isi lo. Lapen nangchuchot, Karbi Youth Festival jutkonglo ke di, vangthulo Karbi Lammet Amei. Karbi Lammet Amei along ta puthot, aluhi sarpo aman e komatlo, Doctor Himanta Biswa Sarma. Alangliphan nanghanglilo ke di, anke pilo, Himanta arjan nangtarlilo anke. Hithi pen nangchenglilo. Ha. Lammet amei kebi adim lekai lekai nangtarlilo. Rat chehang julilo. Kopi apotlo ketar varet nanglitum la. Lammet amei apor ahut bar julilo. Kapathe ke kopilo. Office kangpu. Ahok ahak abangke BJP atum amethang kachepachanji aphansi ketarlo. Sita kaphere ta kaphere. APHLC atum nangjongli bo phere lilo atum. Lasi kali neli pu abangke chonghulo chonghulo pisi nangphere nanglang. Di kaphere ta kaphere, kachonghu ta kachonghu, lapu ke mati. Latum kaphere ong-en nangkethak abangke office kangpu aphan pu. Ante neli arjulang. Office kangpu ke la youth festival kebi ahut det ma kangpu meke. Ha? Lammet amei kebi ahut det ma kangpu nangpo kente. Lammet amei chengche aphrang, nini nithom aphrang ingpu nolo ma. Lammet amei jutdet aphi, nini nithom aphi ingpu nolo ma. La lammet amei bi chira ahutsi ingpu nangji. Laso ateng pulotangte moning ke youth festival kebi ahut lapen lammet amei kebi ahut ke office ke chingpudun ret nangpo bonte. Di, Congress do lapen CPIML dolang, ASDC dolang, APHLC dolang, ingpudun ret nangpo ma. La kali ke di, la kali abinong ke amethang kachepachanji aphansi ketardunlo sita. Ahoklo nelitum kachepachanji aphansi ketarlo pu ta kaphere, chethan ta haihe, lalo alam abangke. Anke isi ningduk alam abangke, lammet amei atum pen kaselam adon ri, cheselam peme alongsi, alanglitum tardun kuthip BJP a-banner. La abangke ningduklo pinremlo la abangke. CEM akehai Tuliram Ronghang aphansi, labangso akam pensi pinremlo lake. Lammet lamchong amei aphan kelang plot kedongsi do lake. Lasi labangso alam ke avedet nangji pulotangte mo non phir abangke sona abangke theklongledet nangpo ilitum. Labangke rat atumsi asi angtong abangke chibi nangkokpo. Lahelo. Lapen kopilo dolang abangke, alanglitum ke pham along chedandun krailo ke di, pham along chedandun krailo apotsi dokliplo. Anparke dolang. Dak Karbi Anglong arat kedo-an aphan. Laso angbong pen alanglitum langlo, la BJP aphan mate kachari atum aphan kachesongver asong atum aphrang phrang alanglitum aphan abangke pham top nangpo pu alanglitum mathalo. Lasi non Karbi Anglong arlo ke neli asong amen jokjelo, neli jong jongjelo. Setame Karbi Anglong arlo sorkar kachari along kechokche akengkam tin along kejongdun komatlo dolang ke, APHLC lo. Theklong rano ke di, akaprek asong atum dak kejongdun puke atum theklongle. Labangso asong amen lo. Hala Youth Festival det kali, Lammet Amei det kali. Labangso Karbi Anglong arlo ilitum alongri jor tekang det nangji. La komatlo pinkhat ke? Lata Chief Minister akehai Doctor Himanta Biswa Sarma lo. Alangsi pinkhat ke di, lake neli le kaningje kali. CEM akehai Tuliram Ronghang amethangsi talk show along ningje veklo ke di. Te longri kep, mate constituency kep abangke, keche kebe aphan hodai kok nangji, pi nangji, reservation pi nangji pu abangke, Chief Minister si nangpinkhat dun pusi, CEM akehai Tuliram Ronghang si ningje vek. Pulotangte, achabi abangke, Himanta si dokoklo bo. Alangli si dokoklo, lasi neli pan sita pulo, malom ni song talk show along nangkarju ahut alangli abang pulo. Dak a-CEM akehai Tuliram Ronghang ta Himanta abongso mate amu ateng lo pusi pu. Lasi neli than unlo, CEM akehai Tuliram Ronghang ke Himanta amu kali, Himanta achokidar pusi neli pulo. Pi apot achokidar ke, athema bang kapinkhat aling si kekroi mati. Methang adet, methang alongri, methang si chari chalon, ajakong do, pulotangte, bang anu kaprek alam karju nangji kenang dolang ba ilitum lo. Ilitum si jakong dolo. Anke hala pu dolang. Non labangso voter list dothulang. Ilitum akachesong, konatsi kaparlin ma, pham kachetot saise lo ilitum. Ilitum pu abang kali ho. Ilitum amonit atum dolang. Pham kachetot pen kachetan chek atum dopik lang. Konatlo? Ilitum abangke chesong bom, chesong bomlo. Keche kebe amen ingthan nangji pu a-movement. Laso abang dam bomlo. Anke hala pu BJP along kedo phrong atum abangke nangkapalidun kopilo. Latum akachesong ke chunche komarli. Chunche latum akachesong ke pusi rat aphan palu pon bomlo. Setame halaso alam abangke rat aphan thanthedet. Latum akachesong komatlo kekhangpring ke. Halaso alam abangke thandamdedet. Kekhangpring ke komatlo? Kekhangpring ke dak council jo. Athema Guwahati High Court pen order pi-etlo. Klemnon pu. High Court along alam kapalidam nangji akenang mata ave. Dak constitution alongsi tok pemelo. Kathar sir, itum aphan ko-an nang kejapon itum aphan. Abatai abatai dak memorandum kipi, labangso a-voter list pinchong serak rak rak keche ke BML than labo kiho. Netum Kopili arat ke virdetlo. Kopili arat along ke Karbi atum ke suri kre-isi vet. Nok katiki Bihar pen kevang atum ekhai vet si suri krephi dokoklo, netum virdetlo. Election chepahai sungkrunglo pu anaki kuta arjuje. Alangli keklem ke kopilo. Haladak Phelangpi lo, Kheroni lo, long-e kesom ahut. Long-e kesom ahut CEM vanglo, amat haladak pen inut amonit abang arjudunlo, Bihar pen kevang abang. Sir, nelitum aphan dak pen nangkatharliji, eviction nangkeklemji pu abirta longti. La ko-an ahoklo pu arjulo, kethakdun abangke, mathari, mathari lahai ke, netum do pu jo thakdun su. Mathari, lahai ke bang kachethan ta pusi pu. Karchakdun thu. Karchakdun thu. Neli nangthanpo, konatlo karchakdun ke ilitum. Lapuson hedi keklem kaparlin dopiklang. Alanglitum ke katharli ning, eviction keklem ning atumlo ke di. Sita hala bang kachethan alam lo ba karchakdun thulang. Eviction ke nangklemkle mathari phereri ne do pu karchakdun thu. Anke eviction keklem thu ke komat aphanlo? Hala Rongpangthir pu jo. Lumding Road along kedo phrong a-Karbi atum aphan. Haladak abangke ahem edi chikim-etlo. Biri bithung ingcholo, kove bithung cho-etlo. Osomar atum aphan lo kacharli ketodun acheng-etlo. Haladak kedo Karbi atum aphansi thura damoi pu. Chelonpiklo ma? Haladak PGR, VGR pu alam hedi ningjepiklo. PGR, VGR pu alongle along ke hedi, ladak ke monit monor atum hem kachokinji adim kali, kachobocheji adim kali. Neli than paklar dak pu. Non dak ke lake PGR, VGR alongle lo pulo tangte, itum lahai along kedo phrong Karbi tribal atum do-an kapangreng chelong chainong, jon pharo pule punon, jon suri pule punon, halabangso achelong chainong kachopanji adim. Di, chelong jongsi jon pharo, chainong jon pharo do pute ta keplanglo ke di, jon jon chainong si anam ko-an atum chinilo. Lasi lahai hui kachopangrengji aphan ke kachopan adim nangji. Ehem ke benglok un-e ke di. Laso aphansi adim hadak bipilo. Non abangke pilo, haladak abangke Bihar pen kevang atum aphansi pedo hetlo. La pedo het ajoine pen kopilo kesung abangke non ke haladak arat atum ke chelong chainong, bibo pha kachopangrengji abangke avarsai ave. Isi kesung lo. Hini kesung abang kopilo, haladak ke Karbi atum neli thanlo ke di, suri kre-isi vet kedamtang a-voter list along. Anke keche kebi atum det si dak ke, ekhai vet si suri krephi do. Kadokave ke chepangrumpet dak suri ingkoi ta suse. Chelangmepiklo ma anke ilitum? Ladak helo. Kipudun alam abangke. Ketengdunlo, emethang arat aphan abangke kiplunglo, bang aphan abangke kehanglo, bang thunon pu. Kehang hedi, asal asal dopiklang, invitation letter he, kachophalo dodo ke di, lapen ta hanghang, konatlo kehang neli thanpo. Boreng avarsai klangpo ke di, sakori post klangpo, anke notification abang paklangpo. Council along sakori post klanglo, lasi India adang thethe bibi ha Kerala, Orissa, Bihar, UP pen konat pema jok ta dak ke nangjokdun me pu hangli ponte. Lason si tokji ke. Dak ke inglong aso atum aphansi sakori longchotji. Anu kaprek atum ke nangjokdun rit pu ketok haihe. Seta India aso lo pulo tangte nahok pen le bang tame dak nangjokdun tame pu nanghangli pu dak. Abatai tin ta lasonsi kehang. Lake kachopha lolo lake. Anke jongsi dak Karbi Anglong arlo, voreng avarsai ta nangklemdun me, business ta nangklemdun me, longle ta nangnamdun me, bus ta nangvekdun ta choklo pu ingpu phlinlo pulo tangte, monit atum ke konatlo kedo do ke. Monit monor pu atum anke konat ma avarsai kedo haladak kedam pulo ke, hanghe pin sita lake. Lasi dak ta ilitum chopha bomlo, hang bomlo, avarsai pi bomlo pulotangte non ephrang ke lake plengsetpo. Lake plengset ajoine si kopilo keman abangke 1951 aningkan, ningkan 1951 aningkan abangke ilitum dak Karbi Anglong arlo Karbi pen tribal atum aphan pangrumpet pen ilitum 96% do. Bang 100 angbong pen pangrumpet armu lakhalo pulotangte keche kebe ke bang phlivet. Bang phlivet, non pen ningkan 70 aphrang. Sitame non pini arni kopilo nangkeman abangke, voreng avarsai nangjokdunnon, longle nangnamdunnon. Oh, business nangklemdunnon, pu chophalo, non nangkeman abang kopilo, non abangke bang 100 armu lakhalo pulotangte Karbi atum abangke bang 44vetlo. Tribal atum pen pangrumpetlo pulotangte bang 55vetlo. Anparangke keche kebe saiselo. Mata chelang mesenlo ma, ilitum ta BJP along kekroi rat atum la kopilo ma thai laso aphuthak. Alanglitum anta aphan along ke chedan longkrailo, ningje haihedetlo. Aphan ke tot dopiklang. Himanta Biswa Sarma abangke lam kaningje karjap kechenglo pulotangte kaiketa Karbi arat aphan, Inglong arat aphan, Karbi Anglong aphan pen kaiketa akasiksak ke doveklo ke. Hala longle patta alam Chief Minister amethang si thurphutlo Assembly Hall arlo. Alangli abang pulo Dudu Colony, hala pu Nagaland ahoi kedai, Dudu Colony, Khan Bosti along eviction ke klem nangkoklo. Hala ke Sixth Schedule tribal area ke lake. Netum ke eviction ke klem nangkoklo. Netum jongsi la Das Kalita lapen nemethang Chief Minister amat hadak longle phelang namhaihe damde pulotangte hala Rehman Islam pu atum ta damde detangpo pusi kipu. Mesenlo he alam abangke, me-olo, la-an abangke mesenlo. Sitame hala mo pen pubom a PGR, VGR along eviction klem nangji pu kehang, kehang abangke klemkle abangke. Lasi APHLC asong pen kedamtang arni ta pulo. Khan Bosti pen laso Dudu Colony along eviction katharli keklem ke lake langteng along harlung isi lang sokpur teng lo ke. Bang pharo, bang suri akeche kebe dolo, inut aphan bang plungve mat jo, ilitum keklempiklo jo pu. Laso ateng lo. Lasi pudamlo, pangbar damlo, langteng along harlung isi lang sokpur si jo neke klempiklo pu kachekrong atumlo. Non labangso nangkachari atum. Lalo ke di, haladak bang 102 aphan tharle joksi itum klempiklo pu chepaklang. Hala ahut itum pudunlo, nanglitum la eviction keklem ke lake isivet akhei aphan pangtheknor, target pu he. La pangtheknor pensi eviction keklemchot. Jongsi nanglitum isivet akhei aphan pangtheknor pen le eviction keklem kali pulotangte dak do-an ave-an keche kebe do-an aphan tharle lapha to pu. Haihedet ke ante. Haihedet ke. Angthek chepaklang oi. Inglong aso aphan ahok ahak kachinghon pu angthek chepaklang oi. Chief Minister kehai Doctor Himanta Biswa Sarma. Lasi lake Karbi Anglong arat aphan amahang imur brui chot lake. Election aphrang aphrang amahang imur brui pon itum ke klempiklo jo pu kachepaklangji aphan chot. Lasi non itum kelep dam adim konatlo. Kelep dam adim abangke Karbi Anglong arat atum, kachari atum, chokche lele pu ningjepik, ningripik, ningkan arjon ta pupikji, non ta klangpiklo. Lapu ta tovar ave, lapu ta lang nangpipe, non kevangji election ke vote jokje pupo mo apor nanglelo pulotangte, epap chirok klokji komarli, pupo jokdam thuplok. Haladak abanglo akelep dam adim abangke. Pansi haladak Thanghong Torlong netum ke ben dambom ahut, la abangke haladak pensi netum aphan isi atomo nangthandunlo. La election apor ahut 102 atangka longloklo pulotangte mo kejok ahut chekhang un-e. Komat arideng pensi kelong ma, chokot chokche doi ber. Dia chechila pusonsi klemklempo. Apap chiroklok nangpusi kachematha. Seta halapu ilitum atangka alakh alakh, akror akror nangkechopi atum ke apap ke ave. La ilitum pharo isi hini pu chedenglok atum si apap kedo pu kachematha neli. Labang ke ale avepin lo labangso alam abang ke. Lasi non abang ke pini kachetong arat do-an aphan neli kamatha abang ke nangli pen neli abang ke ilitum ke songja po lo, songja pi lo. Methang arat aphan kachethan kachimum dam nangji arpu abang ke ilitum henlo. Anu kaprek aphan ining kachethe thai avelo. Karbi Anglong along kaprek asong dolang, akaprek akethek kere dolang pu ining kachethe athai avelo. Ining kachethe athai avelo pu neli kaningje dam athe kopi apotlo, neli than nangtum. Mohet pulo, ini pulo, irui angbong pen doctorate a degree kechepalongpo. To. Doctorate a degree kelong pulo tangte neli pinpur thulipo, doctorate pu ke eson aphuthak. Eson aphuthak katar lip, katar lip ati a-et chinilap. Dei, pu pen le arju ta chinilo, pu pen le arju ta chinilo, angsong pen arju ta chinilo, pu dei tarlip lap, chinilap. Hala puson amonit aphansi doctorate a degree ke kipipi. PhD scholar pu arjulong lo ke dei, PhD scholar pu latum ke lake tarlip lap lo lake. Latum aphansi pupu. Son pen pangbar damlo pulo tangte ilitum a CEM akehai Tuliram Ronghang aphan ta doctorate a degree kipi ke Karbi Anglong arlo ke kapachingthur nangji athai si avelo. Tovar kaselamji athai si avelo. Pu mat ikphing thanglo nahok ta. Inghan si avelo nahok ta. Lapulo ke dei, plang pikpiklo. Jok ta chongdat jokphrotlo, chohang jokphrotlo. Keso, ke-un-e anta methang methang ajakong masi chelang un-etlo. Pu aphanlo ke dei. Laso pusi doctorate degree pu kelonglo ke dei. Seta hala pu ke lang akilir si junbom lang. Lang kaijan along ke. Anke lapu ke doctorate a degree kelong-etlo. Abinong abang ke doctorate a degree kelong kopi apotlo neli thandakpo. Labang ke Karbi Anglong arlo longri kep abang ke keche kebe aphan jordet nang pu kechekroi dun apotlo. Laso doctorate ke. Ha bang aphan ke mepiklo ke dei, bang aphan ke me-olo, bang ke award kali tipik lang. Nang me-olo pu puhu ta nangarbak lang. Seta ilitum along kachiki athai avelo pu neli kaningje dam athe konatlo. Longri kep jortekang det. Doctorate degree longlo. Anke Karbi Anglong arlo ke pilo. Song akethe kethe. Song akethe kethe do-an ta puhu si karbak dam. Lake ehem a-oso bang hem kopine ahormu chonghudamdetlo, bat puhu bang arbaklo, me-olo pu nang pu atenglo ke dei. Lalo ke dei. Ahor kipidunlo ilitum. Ahor kipidunlo Karbi Anglong lo itum song do-an ta hor kipi atenglo. Nangli longri kep kali. Longri do-an kami nangli mo aphi lamdon chetok thulo pulo tangte jortekang det doi pu kachekroidun hor kipidunlo lake. Mo aphi hala non puhu karbak atum mo aphi ning che-oi nangne. Longri ingkoi ke bang jortekang detlo komarli jo pa ning che-oi nangnelo athema hor kipidunlo ke ante. Chepekengji pulo tangte pini pen aphi itum chepekeng nangpo. Lasi labangso doctorate degree kelong ke lake longri kep jortekang det apotsi kelonglo, ilitum jokta labangso doctorate degree abang ke itum jokta kroi nangne. Jokta itum hang nangne. Karbi Anglong arat ke jokta CEM akehai Tuliram Ronghang aphan doctor pu amen pen jokta hang nangne. Alangli CEM anghoi alongsi dolang ke dei, akehai Tuliram Ronghang pu, akehai CEM pu itum aman pinang. Athema CEM anghoi alongsi kangni ke dei, labangso aman pinang ta doctorate, labangso doctor pu aman abang ke itum ki-un-e lake. Athema methang arat, methang a-ok avi atum, lang akilir si chunbom nang. Lapen emethang a-ok avi isivet atum, pilo, si kachelang dam aphan, Kaipong abeng along je ahom ponsi charchong pon nang ke dei, theklonglo ke dei. Lahelo ma doctorate degree kelong nangji a-ok ke, lahelo ma. Pini arni chaju chinar. Atok ano school ko-ansi kemelo pu. Hala pu benda to. Hala pu Nilip Nihang asor ta. Hala pu GP, Taraji asor ta. Nanglitum arong along school arjan nanglo tha. A-photo nanglo tha pute mobile along kele ya kerak nangle ke dei. Barak taki ke dei. Lahelo ma lo chali ya. Abar sai keme ke. Lahelo ma. Lasi labangso doctorate degree abang ke ilitum ke lake kroi un-elo labang ke. Lapen mo pen Eighth Schedule alam ta lebomlo, Eighth Schedule alam lo, neli sitame kaningjedunji, eson dolang. Chief Minister kaningje tekang nang kopilo, abatai tin ta lampar, abatai tin ta lampar kaningje tekang lapen ilitum kachesong hedi ha phurkimo along a-ok avi kibunang atum aphan kelang plot kapinrem lapuson. Non kaningje tekang, Dongkamukam Lammet Amei along kaningje tekang abang kopilo, Karbi atum alam jongsi Eighth Schedule pu la India kachari aron along hala ingdeng nerkep along jongsi thapdun thotji pulo tangte, non ketokbom Roman script di, la ABC pen, ABC amek pen ketokbom apor abangke lake un-e pusi pu. Kiputhu abangke Devanagari, Hindi alam pen tok nangji, Assamese alam pen tok nangji, Bongali alam pensi tok nangji pusi pu. Labangke Karbi arat atum aphan kapalu tekang labangke. Oh, hala Eighth Schedule along dodun nangji pulo tangte itum ta Hindi, Bongali, Assamese alam pen tok nangkokpo, tok nangpo pusi pamatha ponke. Pachebong sai, pacharbo saiji aphan lo. Seta ahok pen alam ke lapu ho. Alangli pu abangke Roman script ABC adak pen tokbom pulo tangte Eighth Schedule along ke le-un-e pusi pu ke di. Neli 2021, 2021, Paipai achiklo, Rajya Sabha along BJP MP alangli karju, Doctor Ashok Bajpai pu, Uttar Pradesh pen a MP karju, lason karju ho. Awadhi, Awadhi pu isi alam dolo, eson alam dolo. Labangso alam along, Eighth Schedule along, palutme ma, palutno ma, komantusi palutji ma, labangso alam abang arjuponlo. Halaso ahut Minister of State Home Affairs Nityanand Rai pu alangli abang thakdunlo, Eighth Schedule along kapelutponji aphan ajat alam sitame non amat ke kisiktang, kithiktang aron tokdak avelang pusi pu. Ante Doctor Himanta Biswa Sarma kosonsi kaningje hailo, Roman script lut-un-e pu kosonsi ningje hailo? Chobai kalilang ma? Aron ke tokdak avelang pulo ke di. Aron ke tokdak avelang pulo. Tangte Roman script abangke kosonsi hala Eighth Schedule along lutdam-un-e pu alangli kedak kaningje tekang hailo. Lake nangpacharbo saiji aphansi klem tekanglo. 28 minutes. Ningje melang ma? La karju neli pu langbomlo, kelak rikte dolo bon. Oh, ningje melang mati. Oh, ningje melang. Tangte non abangke, ilitum Chuher along lam arjan keselam, Irui pen kilometer 17 atovar tangdetpo, dak itum ning dolang ma? Konatlo lake? Oh, hala Birla hedi. Birla pen kechenglok hala pu Rong Pimplam bo. Kilometer 17 atovar si bang Irui pen tangdetpo ko. Kilometer 17 lake pirthe alongsi lake world record si dodun ko-i lake. Kilometer 17 atovar. Neli dak hedi, ongdung atum arat abangke, kopilo, tovar longlo melo, puan si matha chot de. Tovar lo dolo ke, ningkan arjon arjon, ningkan thomkep phlikep tovar avedet apot, non kelonglo apot choklo la-anta. Ha tangka choi atum chonon, hima klem atum klemlo, tovar longlo ke pusi matha. Ta la kalilang. Rat aphan kachinek alam abang neli than ingtung. Non labangso kilometer 17, 30 crores. Crore 30 atangka pen tovar kaselam hedi. Irui angbong si tangdetpo, tangtelang ta, hala pu keselam bomlang. Atovar keselam bomlang, paper along tanglo. Anpar ke kopilo, paper along patangdet amat hala pu abangke a-bill 30 crores abangke bang ingsokpon-etlo. Kangsokpon komatlo, labangke Kache Enterprise. Kache Enterprise ke lake chinilo ke di. Ilitum along nangkachari thedung thedung atum a-enterprise a-company lo ke di. Neli karju kangtung abangke dak kachari along kethe keding atum, CEM, EM, MP atum, alanglitum laso bill aphan chiklo jon pho throk chonghong chet pudang thilap-i ma laho. Tangka avedet-i ma laho. Thangde ke di, tangka maha alangtum si do muchotlo, alanglitum alongsi ong muchotlo, alanglitum abangke bill ke mo aphi le long ta chok pu kamatha nangji atum lo ke di. Pi apotlo chonghongledet ke, kapachonghong abang ke keduk atum aphan. Konatlo, komatne lakh pho throk, lakh hini kethom a-contract choklemdunpo ke di, latum along tangka ave ke di, self help group along tangka ramdampo, 15% pen, 20% pen, ahu pen ramdampo ke di, contract klemdunpo, patangdetpo, mo bill chohang nangpo, thalang. Mo achiklo, mo achiklo ta dampo, thalang. Non chiklo jonni aphi. Chiklo jonni aphi damthudipo, thalang. Non chiklo jonphli aphi. Panghong, panghongpo, mo abang ke self help group along abang ke, a-interest abang ke, ahut abang ke, batbom, batbompo, mo bill kelong ahut abang ke pilo. Ale abang ke puyok lotlo, apreng anta chitu dorde. Lalo ke di? Lalo, lake rat aphan kachenek lo ke ante. Hala kesung keboi vek atum aphansi bill ke kepitong nangpo ke di, latum aphan pitongte pulotangte latum preng abang ke dokok pulo atum. Interest abang bat upu pusi, bill ke atum si pipapram nangpo ke di, ta kali. Hala ke-ong, ake-ong atumsi ketongthu. Ketong ta akele, an meme aphan kachohek dun ateng mo. Athema atovar tangte aphrangsi, atangka abang ke draw pondetji pu-an ke mati di. La ta ok ta he, ok ta men konkon aphrangsi chohek dundetji pu-an an mati. Labang ke itum aphan nangkachari atum nangkachenek kaholo, angthek lo. Lasi, laheihui ke itum chechak phrong nangne pu abangsi neli nangtum aphan choningri ingtung. Ilitum jongsi SHG be dodun klip, non labang Himanta Biswa Sarma arjam ta tar vare ta dodun klip. Ha, lammet amei atum ke tar adon ta pu bang bangun thip ta dodun klip pulotangte labang ke nangchenek nangchoholo ta melo pu chechak phrong ateng lo ke. Lasi neli pu abang ke Karbi Anglong arlo ke pham ke tot-etlo, kachari atum ke chedan un cheklo, lapen Karbi Anglong arlo ta ongdung asong aphan abang ke pham pachedan-etlo. Laso apotsi CEM Tuliram Ronghang kehai, Team Karbi Anglong atum jonghele chokche thomkep sita ase ke avelo. Jokta ase avelo, ase kedoji ke la ilitum an detlo. Ase kedoji kalisi neli pulo ke di, poho si karbakpo. Hala longri kep jor tekan der ahut, dak Karbi Anglong nangchevang ahut abang ke poho pen karbak atum ta dolang laso ahut ta. Lasi pham kachedanpo atum ke lapulo ho. Ha? Assam asor le Karbi Anglong ke pavirdet nang komarli puli nangpingkha sita o choklo pukok pulo ke. Pham chedan cheklo ke ante. Lasi la ilitum ingtangkring atumsi non abang ke itumsi arjap nangkokpo. Neli puji pu abang ke amo ta pulo, chok aphan ta ning theri noi. Methang methang aphan le ning chethe non pu abang neli pu abang ke. Methang aphan ne ta klem un. Ining kehang le dolote tovar ta do pu ke di. Where there is a will, there is a way pu ke di. Ining kehang le do, dolo pute tovar ta dolo. Mohet ini ta ningri do. Jarong along si, sika ke vet sita, sika ingkoi vet sita, ining kehang lo ke di. Meeting along ke pale dunvekpo. Kachesong along ke le dunvekpo. Lalo. Neli isi atum chethan ingtung. Asapso mekni mekchu hoi na pusi than ingtung. Neli ta ining arlo kaphere re do. Ajo apor damlo putangte lapu hi dokok na, lapu pina bhut dokok na pulo sa kaphere do do. Kadambom ahut hedi. Anta me neli methang angthin kosonsi chepathe, kosonsi neli dam undet kilo. An ajo apor ta. Par sita neli ha Hamren pen bike pensi kevang. 11 ra chitim si ha. Phelangpi pen nangkeparang tak Diphu abang ke neli 1 ra chitim le binis nangle. Hala Doboka resort along lake asap phirik bihik bahak dolo. Arbong beden mati di bike pen mati. Sita me neli chethan ingtung mang laho. Neli matha ding didi. Karbi Anglong arlo Karbi arat atum lakh phli ra suri phokep anbak do. Lapen tribal pen pangrumpetlo pulotangte dak lakh throk throksi arat do. Ante la lakh throk throksi arat aphan karjappi ke neli ta inutlo, arjapdunlo. Anke neli phere rong tek pilo. Laso alam mathapo kalilo, ne ta arjap nangpo, laso abang dokok si. Lasi ingthin ke kethe-i. Lasi jongsi methang methang aphan chemathalo, ne ta inutlo, karjap nangji abang lo pu chemathate phererelo ilitum. Phererelo. lapen iri akeng pen tame ledunvekpo ilitum. Lahelo. Pini arni itum kachesong along police nangthok nangplak, vang-o, nangther nanghapdun pigi, ta la ini ta inutlo yo. Mo na pulo ke di, हम किसी से नहीं डरेंगे pu ke di, mo ta ningje lo ke di, pherere. Laso kapherere ke lahelo, ingthin ke kethetanglo. Abui klui pu abang kali lang he, kethetanglo. Non abang ke hele anuli le pu nangtong klor ate hang apdakpo pusita non abang ke kroipelo. Keche kebe avote ke ingthanvek nangpo. Keche kebe atum aphan ke longle patta ke ingthanvek nangpo. Bore abasa ke ingthanvek nangpo. Lasi neli puji. Mo neliphan nangpithi lo sita, neli puke plong ta plong nangne, pi ta pi nangne. Hala council ahem apheng le biam tano neli kethi akum ta. Laso keche amen ingthan thepik ke. Lasi neli puji. Keche kebe amen ingthan thepik ke neli kethi akum ta padotan nang ada. Terek nangne padotan nang. Council asor ko-an lo dak. Lasi council asor alanglitum pham chedandunlo, chedandunlo, Karbi Anglong asor aphan ke pham ke nangtopri noi. Neli puji pu abang ke. Alanglitum inut banghini pham kachedan ajoine ke dak Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan ke pham ketopri noi. Lapen un-elo, thekthelo pulo tangte arpu pen sun thainoi, neli puji ke. Sun laboi, sun laboi. Thekthedetlo ke di, neli non pudam ingtung. Council along kachari bom atum ke lo kethekthe athanbang, lo kethekthe amastor pu he. Lo charlilepin amastor, lo charlilepin athanbang. Lapen hai bai thekthe katiki abang pu he. Hai bai thekthe akhetiyok pu tenglo lake. Isivet lo, pi apotlo, athema Karbi Anglong Autonomous Council ke ahem kaparjap kachari nangji atum aphan kosonsi kangvai nangji ma pu aron anta Sixth Schedule alongsi ketok. Sixth Schedule aron pensi kapinchong a-council, anke a Sixth Schedule abangsi chinine thu, chinine pin pulo tangte kosonlo lake? Kosonlo? Labang ke lang a-ok aphansi thengpi arlu tha. Lang a-ok abangsi thengpi arlu tha nang. Thero aphansi lang vek tha nang pu ketok ateng lo ke di. Lalo ke di. Lalo. Lasi nelitum kipuji pu abang lalo. School along lo thanji pulote lo kethek nangpo. Oh, emethang a Karbi akhei isivet lo apot lo thekthepin achoklo nang lo than dolo pu pupe dei ke di. Esomar aphan toidun ahi dei po. Lo thek muchot aphansi tuition nangpathanji ke di. Ante council kachari along kopi apotsi Sixth Schedule thek muchot aphan le pangni dun nang pu matha lo Karbi rat atum, Inglong rat atum. Lalo ke di. Pi apotsi Sixth Schedule kethek abang, J I Kathar sar ason son kejapon aphan le council along CEM peman nang pu Karbi rat atum, Inglong rat atum pi apot mathathedet ke. Pi apotsi hala lang a-ok aphan le thengpi parlu bomlo non. Arlu un-elo lake. Jong hele arluji pu ning hang sita council athengpi arong along ke arlu un-elo. Laso lang a-ok ke arlu un-elo lake. Ma arlu un-e ma? Un-elo ke di. Lake chokchelo lake. Lasi non abang ke ilitum ke kethek, kachini, Sixth Schedule kachinivek, lo kacharlivek, lo kethekvek aphansi school along ke itum chotoidun nangpo, lapen Sixth Schedule kethekvek, kachinivek, aning kehangvek atum aphansi council along ke chotoidun nangpo. Lahelo. Kesung alam ke chethan lote nano sini, jopang thangta jut un-elang, sitame kachepajokji atovar kopilo? Lalo ke di. Kesung alam ke jo padat jo parni le chethan sita jut un-e, sita atovar konatlo? Lasi atovar ke APHLC atum alongsi dolo. Lasi APHLC atum aphansi ningthe nangpo. APHLC atum ke JCB ason, JCB chinilo ke di, la inghan phurphur he. JCB atum ason kosonlo? JCB ke agear hala pu ingdoi phlep chori ke di ho. Pu ingdoi phlep chori. Ta hala pu ke arangso ke tagam phim di ke di. Ke-or ke asap suvet. Asap suvet si ingdoi klek chot. Ta longle ke takdam phim di ke di. Lasi APHLC atum ta kaningje ke keche kebe amen voter list pen ingthan pet noi pusi ningje chot. Anta me hala pu arangso ke takdam phim di. Konatlo ketak phim ke? Voter list along pen amen ingthanlo pulotangte mo non aphi, mo non aphi non pen council along voreng avarsai klanglo pulotangte ilitum kachari atum. Mo jongsi J I Kathar sir CEM manlo, ilitum angbong pen ta EM manlo pulotangte council asakuri avoreng avarsai klanglo pulotangte keche kebe atum nangjokdunlo, sakuri nangpitha pu nanghangdunlo pote kolo voter list ke. Avedet, nangpi un-elo. Laisi lo kedi, kolo sir, neta Bihar pensi kevang apot longle patta nangpitha. J I Kathar sir nangpupo kolo te, voter list along amen do ma, ave. Nangpi un-elo ante. Avedetlo kedi, lapen bang pupo, o netum abangke longle phelang ta avedetlo, non abangke business abangsi klem rongpo, lasi trading license abang nangpi rong oi. Kathar sir bang puthulipo kolo ante, voter list along amen do ma, ave. Nangpi un-elo ante. Business avedetlo, lasi kaningje ke ephever, sita kachedam dam ke phodam ke asontin aphan ta phodam laplo. Lasi dak APHLC atum ke JCB atengsi keklemlo. Ketheklong. Kachechar pente, kachechar pente, hala kachidipsi ke-onglang. Ingnar aso hedi keklang pente, kaching-omsi ke-onglang ilitum along ke. Lasi laso alam abangke, rat atum ning chibi nangji. Lapen mo pen pubomlo, labangso asong aphan ining kethe alam. Ining kethe alam ke mo het pen itum kongchun abang. Sar Kiri Rongphar kehai pen jumesen alam lo kethanpon. Aeroplane ke hala angsong ke ahoklo neli ta chethan chethan longlo. Hala inghun karthar ajo hedi, la inghun karthar ajo ke asapso ke turbulence pusi pu, lapu klemphler itu do ke do. Lasi halabangso aso apo aphan aning kachethe ajoine alangli phereredetlo. Lasi ilitum do-an ta ining kachethe pensi dambomlo kedi, itum aphan kacharipon mesenpo ajoine dambomlo kedi, lapen isi dolang. Isi abang kopilo, BJP atum along pen ke chuning ke lapu-an aphai do, pining ke la-an ke avedetlo. Congress atum along ke chuning ke lapu-an aphai do, pining ke lapu-an avedetlo pupu kedi. Sitame APHLC atum along ke arnivang ta kebat. Arnivang ta kebat. Ante arnivang ta kebat pulotangte lake ning kethe alam kalilang ma? Kalanglo kedi. Lasi angsong batik, athak batik abangke ining ta ichipabi nangne don atum unvekji ilitum. Lahelo, muthe ining abangke chepathekpi nangne ho, ining abangke theklong nang kaiketa. Lapen non kapejutsi alam abang. Kapejutsi alam abangke ilitum darat ke bang muhe ho, ta ongdung atum kamanghu atum kong, hala kamanghu atum aphansi neli than paklar abang atum. Ilitum arat atum kamanghu abangke epok ke dokok ke ho. Pini pana ke longdun nang ke ho, puke di, lasonsi kipu. Epok abangke do ke dore anuttin ta. Nangli pen neli chobomsi rengbomlo. Lasi halatum aphan neli karju kangtung abangke lahelo ho. BJP kachari atum along 100 longpo, to 500 longpo. 500 longdunlo pen nangli ni ko-anlo kechopo ke. 1000 longdunlo pen nangli ni ko-anlo kechopo ke. Hala abangsi neli karju kangtung. Reng-i ke mati di. Hala 100, 500, 1000 kelongdun atum ta choklem nangbomlang ke. Amethang kabor-i pensi kereng. Akejoi pen le kereng kali. Halaso 500, halaso 1000 pen le kereng kali. Ante kopisi la 100, 500 ajoine kelutdun nangpo ante. Ante APHLC asong atum ke rat aphan ke kaiketa apok angsi ning pusi kamatha ante. La kali, nelitum kipu ke ethevet. Kerengji aphan ke an nangji, sang nangji, han nangji, tangka mahan nangji, chinilo salam ke. Lasi nelitum kipu ke lasi kipu ho. Keche kebe aphan kipi an, kereng avarsai, contract, sakuri, voreng avarsai, business, lake do-an ke ilitum aphansi nangpilat nangpo pu abang. Ante hala BJP along kedo phrong kekroi rat atum 500, 1000 si kenangji ma? Alak alak a-contract lo kenangpo ke ante. Hala 500, 1000 si kenangji ma? Mate haladak itum business thedung thedung keklem avarsai si kenangpo. La abang ke lin nangkokpo ke di. Non abang ke ilitum abang la kalidetlo. Nelitum abang ke. Oh, pachinangpo dong yo. Non, oh, rit nangpo. Oh, lasi non neli kiripo, lasi neli non dak thakdakpo, phardakpo, alam bak. BJP along keklembom atum ta hala Komol Jain aphan kipi crore 4 a-contract. Crore 4, Marwari amonit konat pen tong bang kevang ne, aphi aphu ta dak ke ave. Dei, ta laphan ke crore 4 a-contract pidet. BJP along keklem dun a-Karbi atum longdunlo ma pusi neli karju. Nanglitum longdunlo ma, long un-e ke dei, kelong abang ke Marwari si long. Pi apotlo lake? Labang ke mo pen pubom, ok aphan, lang-ok aphan thengpi keparlu apotlo lake. Chinidetlo, komat aphansi pinangji ma, ma aphansi pinangne ma, latum ke phar thekthelo. Non kejutsi atomo lo. Kejutsi abang lahelo, isi arjan, isi a-photo, nelitum ta tarlok iti hadak, Facebook ta tar tar. Labang ke pilo, inut amonit aphan hem kangsam arlo bengcheklo, jail arlo bengcheklo. Bengcheklo, jail along pen asapso pu helo muchot along abang ke, ihin abang ke amo atum kecho ahim he, bon ne amo ke dei, cho ke dei. Laso bon ahim pu isi dolo, lapu isi abang ke chabi do. Chabi he la, kangpu chabi he dei, isi do. Anke laphan abang ke kaibong penang akeding piloklo, la chiphuchit he dei, la chiphuchit akaibong piloklo. La bon ahim pen chabi la hini angbong pen isi ma isi ansi artoklong chodi, hini ke artoklongle. Amatsi hala jail arlo kedo abang kaiketa apok chirlo pute laso bon biscuit si pu artok jokpo, chopo, ingkrangli, dojoi. Penap phe-ang lipo, ingchir lipo, laso bon biscuit si artok jok lipo, chopo, ingkrang lipo, dojoi. Amat lapusi aningkan ningkan ta jutkoklo, tame jail arlo pen ke jokje jalo, daksi donang marelo. Laso amonit kopi apotsi laso achabi artok jok ma, chephlok jok ma, tep phlok ra amethang an churi amethang lo. Dei, amethang tep phlok lote hong ke amethang an churi thekpo ke dei. Jail arlo pi apotsi dovarelo. Alam abang ke lasi, elomso akangchir ke chechak sinang don atum. Elomso akangchir ke chechak bor-i-det nang itum. Pini asok echoklo pulo tangte, laso asok kethe kedingji aphan, kephiji aphan, kemenji aphan, kerotji aphan ke apor nang ke dei. Pini echok ma penap kerot phedun-e ke dei. Chonghong chen nang. Pini APHLC nangriklo, amu nangriklo. Pathe pading sinang. Asok pamen sinang. Non MAC election ahut abang ke itum lake menlo, rot nangpo itum. Sipahai nangpo itum. Lake hailo pulo tangte, lake hailo pulo tangte, ilitum methang Karbi pen inglong arat atum si varsai do-an ta longpetpo. Labang ke chak tekang dak unlo lake. Pini ta lo, atumi ta lo, mo kevangji arni ta labang ke ningje daklo lake, hek dak alam lo lake. Lasi election apor ingchirong komarli pharo isi chodeng undetpo pu abang ke lake nanglelo. Asapso chechak chet sinang ilitum. Election apor ahut abang ke manghu hepin pen APHLC aphan le joknang, APHLC aphan le pahainang, APHLC le pachari nang, APHLC pen le inglong arat aphan paraikom nang. APHLC ajakong pangtang nang ma? APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? To, kardom.